Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke ndifuna ke sihlalutye ke malunga nalamdlalo pha izolo. Njengoba niyazi okubana ke iKaizer Chiefs ithe yabeke yaphumelela pha izolo, iphumelela pha ngo-2-1 betha pha iMamelodi Sundowns ke pha kwi-semi-finals ke ze-Nedbank Cup. Abanintsi ke bazawukhuma into yokubana kwi-video ke ndayenza ndathi ke iKaizer Chiefs izawudanisa abantu abanintsi ngoba izawuphumelela futhi abantu bazoba ziinkukhu ezisikwe umlomo. Kwenzekile ke baphulaphuli ke iKaizer Chiefs nyani ke yabadanisa abantu abanintsi, yaphumelela. Emveni koko kwakho intetha ebantwini apho ke bekhalaza ke besithi abanye ke urefu uthe wabeke iMamelodi Sundowns uyayicinezela ngongatshaji igowuli yesibini. Emehlweni wabo bathi bona yi-offside la game, la gowuli. Masingene kanje ke baphulaphuli ke phambi kokubana ndinabe ngalo mdlalo, masiqale silungise pha lo mcimbi we-offside kule goal eKaizer Chiefs ke yesibini. Masenze kanje ize lento icace. I-defender yeMamelodi Sundowns yiyo laa nto yenze ulinesman, yenze ureferee angakwazi utshaja pha. Baye bamfaka baye bamenza onside lo mfana ke wakwa-Duprez, ngoba into abayenzileyo bona i-defender Sundowns iqale yamfaka la mfana yangaphambili kwakhe pha kwa-18 yexa fakwa ibhola bangena bamshiya, into ethetha ukuthi ke ngoku ebese onside vele ke ngoku uDuprez. Bona abalandeli okanye ke abathandi bebhola laseMzantsi Afrika, into abayenzayo bazoba la line ngela xesha uDuprez sele engaphambili, abawuzobi ngela xesha ebefakwe zii-defenders eMamelodi Sundowns waze onside pha uDuprez, ngoba bathe bona kanti xa ibhola izokrosswa babe bengena bemshiya. Kulapho ke kuvela kongathi umfana omdala ulalela okanye offside, ebeke ku-offside ebefakwe zii-defenders ze-Sundowns qha zezaxakwa. I-timing yabo iye yarongo, ngoba uba bebevela bamfaka wasekuqaleni bavele bemanje ukudonga labo ebezawucaca ke phaa uDuprez ukuthi offside. Into abayenzile baqa bamenza onside, bona bangena bazosuka xa kuzokrossa la bhola, babaleka abafana abadala besenza into yokubana ngoku makavele, kanti ekugcineni abayazanga. Into ethetha ukuthi ngelipheleleyo baphulaphula phaa akho offside phaa. Ndifuna laa nto nize ke niphile niyiqwalasele kakuhle xa imetshi idlala, ningathathi ezi pictures zenziwayo apho ku-social media kuvela laa mgca wokubana uDuprez ebe-offside umfolo omdala. Zange ebe-offside phaa uDuprez. Ndifuna niyiqale nje ekuqaleni laa goal, nizayibona kakuhle okubana ke i-Sundowns okanye ii-defenders zabo ziqa zamenza zamfaka uDuprez, zazombaleka sezimfakile, into ethetha ukuthi ke ngoku zive zamenza u-onside umfana omdala. Injalo ke baphulaphula ke sidlule ke lapho kulo goal leyo, singene gabalala ke ngoku emdlalweni. Nantsi ke igoal nethi offside. iSundowns utheni ngakoranga ke yona ke njenge-team ke powerful, kutheni ngawafaka ngamanqaku apho ibizobona sakhona okubana ke nyani lo mdlalo bafuna ukuwina. Into ethetha ukuthi pha iSundowns yohlulakele pha izolo. Masingabe siyibalekela loo nto, iqhela udlala kakade kodwa izolo idibene neembila zithutha, iye yohlulakala. Abafana beKaizer Chiefs batyhile kwindawo kange bayilindele into yokubana bangavela kuyo. iKaizer Chiefs pha laa mdlalo ibiyi-owna laa mdlalo. Ndiyabeva koJunior Khanye pha esithi well done to Sundowns. iSundowns imdlalo lo ibiwuqhube ibiwuthini ukuthi kange iSundowns ibe yingxaki pha uKaizer Chiefs izolo, kange inikeze kwaKaizer Chiefs ubunzima pha iSundowns izolo. iKaizer Chiefs uyazixela into yokubana izolo namhlanje lisuku lethu lokugqibela, siyafa siyaphila. Chiefs idlalile pha izolo baphulaphula ke umntu ophantse wamosha umdlalo eKaizer Chiefs pha, ophantse wayenza iKaizer Chiefs ke yawuluza laa mdlalo, okanye mandivele ndithi ebesewuluzile laa mdlalo ngokutshintsha kwakhe pha ebhentshini ngukhowutsha ke weqela leKaizer Chiefs. Nguye lo uphantse wenza iKaizer Chiefs into yokubana ke iwuluze laa mdlalo, ngoba udonsa ucele
ufaka lenkokanyana kaMthethwa noMatlou. Masibeke ecaleni kaMatlou. uMthethwa umbuzo uthi bemfakelani, ebethi makokwenzani pha kula midfield eqela ke leKaizer Chiefs. Ngcono kokuba agcina uCele enela injury kunoMthethwa. uCele ubhetele ne-injury kwi-midfielders ezininzi pha kwiqela leKaizer Chiefs. Nguye ke lo uphantse wayenza iKaizer Chiefs iluze la game ke uMr Napi. Makabulele nje uba kuye kwafaka igoli lesibini, otherwise ke ebesephantse wayenza iKaizer Chiefs yawuluza la mdlalo, ngoba le mdlalo yena uhambe wamshiya ebhentshini apha ekutshintsheni. Bese ndibona into yokubana ke kukhona ukuphazama okuthile pha kuMr Napi. Kona abafana abadala bazixela into yokubana abaziyekela loo nto. uDuba umfana omdala ulwe kakhulu nkwankanyana leya, ibiyazi into yokubana iKaizer Chiefs pha kufikelele inempumelelo pha izolo. Ningangena ke nani ke baphulaphula ke nitshoze niziphenye ke enithe nazibona. Enye ke into endithenda beke sithanda ukuyiqwalasela pha, mayisheshise iKaizer Chiefs ke ifumane left back, ngoba kuyacaca into yokubana i-centre back ibingenazo, ngoba naku inyusa uDove pha wavala indawo yala centre back eKaizer Chiefs ke ithi yabeke iyalimali ngumugwele. Kwacaca ku-left back into yokubana ke iKaizer Chiefs pha isalele kangangoba iMamelodi Sundowns ibiseyifuna uplana ngela cala ke lasenxele lasekhohlo pha kwiKaizer Chiefs pha kuCross umfana omdala. uCross ukhona ukubhideka ingathi ubunzima akakwazi ukubuthwala ncam pha uCross umfana omdala. Ndibonile iSundowns ke ngoku seyifuna ukulisebenzisa elacala lakhe, ngoba seyabona into yokubana ke kulapho ibingaqobhoza lula. Kodwa ke siqhwaba izandla pha kudonga lokugqibela leKaizer Chiefs centre back zabo uMsimanga kunye nale ndodanyana ke yakwaDove badifende ngeyona ndlela pha izolo, bazijule ijaco abafana abadala bathi maqhalanga sidleni sibaba. Badifende kakuhle kakhulu abafana abadala pha izolo. Siqhwabele izandla pha no-goalkeeper weKaizer Chiefs uBruce Vuma umfana omdala, naye uye wazijula ijaco pha izolo. Xa abantu benze into entle kuyafunakala ubancome xa bethe benza into entle. Abafana beKaizer Chiefs pha izolo benze into entle, ngoba iKaizer Chiefs ayibethanga Sundowns kuphela, ibethe noHugo Broos umqeqeshi ke uyabafana bafana. Endicinga into yokubana ebengalindelanga into yokubana ii-players eKaizer Chiefs ke zingaperforma ngala ndlela. Baphulaphuli ke akusoyam ndodwa, nani ningake ningene nitshone into yokubana niyiva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.